Білгород-Дністровський – старовинне місто. Проблем чимало. Одна з них – це освітлення. Аби вирішити це питання, місцева влада планує залучити кредит на фінансування інвестиційного проєкту модернізації. Сьогодні на розгляд вноситься вопрос у привлеченні внешніх заимствований, а іменно фонда Європейського НЕСКО. Приїжджають нам експерти-аналітики фонда, які слідували наш город і просчитували цифри, з якими мы можем оперировать наш бюджет и какие у нас есть сложности по инфраструктуре города и энергоэффективным проектам. Мы приняли решение, так как срок достаточно у нас краткий до конца года, а нужно соблюсти все процедуры. Поэтому сегодня выносится это решение. Дальше господин Минчик будет направлять документы все в Министерство финансов, где будет принято решение и подтверждено о том, что нам позволяют взять этот кредит. И тогда мы сможем перед Новым годом подписать кредитное соглашение, и фонд НЕФХО будет производить свои тендерные процедуры. Кредит береться на 5 років, складає 9 мільйонів гривень під 3% річних, а це 270 тисяч з міського бюджету. Виникло чимало питань. Наприклад, буде це кредитна лінія, чи кошти отримують одним траншем і всю суму одразу? Чому я задаю цей питання? Ми розуміємо, що у нас на сьогоднішній день не готова 100% електросетей для заміни повністю всіх світоточок. Если мы не понимаем, что на сегодняшний день РС заменил сиповские кабели образно, и мы можем заимствовать сумму в 3 миллиона для проведения данных работ, мы берем 3 миллиона и платим проценты от взятой суммы. Соответственно, позже, после того, как РС провел плановую работу, заменил остальную часть сетей, мы берем остальные деньги. Или мы берем сразу всю сумму, 9 обязанных, сразу всю сумму 9 миллионов, мы платим с нее проценты. За словами Євгенії Волинець, сума отримається одразу, але тільки після того, як згоду дасть Кабмін. Наразі це перший етап. Тендер буде проводити тільки фонд. Ще одне питання – як вийшло на суму в 9 мільйонів? Бо згідно плану дій сталого енергетичного розвитку Білгород-Дністровського, на освітлення необхідно витратити 17 мільйонів. НЕФКО назначила нам свого спеціаліста. Спеціаліст працює у нас в місті з енергетичним благоустроєм. Есть сами таблицы, которые мы заполняли. Это таблицы входят количество светильников, качество светильников, ширина улиц, высота столбов. То есть достаточно много информации. Плюс мы туда додатково дали наши проекты по паркам и скверам, где у нас уже были просчитаны на электрику. Мы уже в том году вложили 2,6 миллиона гривен. В этом году мы сделали на 2 миллиона гривен. Это 4,6. 2 миллиона мы надеемся получим еще из Одессы. Это уже получается у нас 6,6. Ну вот где-то к этому мы и подходим. Чимало питань виникло у Віталія Граждана. Він зауважив, що кредит – це дуже важливе рішення. Спочатку потрібно вивчити усі деталі займу, а вже потім ставити на розгляд депутатів. На це відповіла очільниця міста. Сегодня мы даем первоначальное решение, что мы согласны рассмотреть этот вопрос, понимаете? Нам еще, может, никто ничего не даст, а вы уже делите шкуру неубитого медведя. Мы еще не делим, мы решаем сейчас давать согласие. Ну давайте не давайте согласие, давайте. Пусть 3% годовых в гривне – это огромные деньги, поэтому мы будем сегодня рассуждать и рассматривать, перенесем на комиссии и в следующем году, а потом вы будете предъявлять претензии лично мне. Какие гранты, какие кредиты, какие инвестиции. Ще деякий час посперечавшись, проєкт все ж таки поставили на голосування. Він знайшов підтримку у 24 депутатів із 33 зареєстрованих. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.